Ibá RNC News. Aijja 6 tarík Julai 2014 roibarór hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Mandilor mazé fañszon musúlman gumnam. Wirathu táke dé kiyang yíanor mazé 10 úri thal. Musúlmanor koborostán báñgi feláiye Mandilor mazé. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Aijjattú hoeddin age óite soli aiyédde Mandilor mazé ze ekkán muamela solér, yíanor mazé hom az hom duwá musúlman cóhid óiye. Alhamdulillah, Allah taala taráre jonnotor malek banouk. Dusára hotá óilde, Mandilor mazé ekkán Jumpali hoóir ekkán boro jame mosjid asé. Yíanor mazé goto foóruwa Borma hókumotor fulic ar militari ókkol aiyóre mosjid yíanor imam sáf ar muazzen ar tinnúa musúlli musúlman báiyoré dóriyoré niyégói. Ítara aijjó foijjonto hoçé yían honó kisímor hóbor nái. Goto hailla ítarar egana gucthí fulicor tánar mazé zaiyóre zettó zani saiyé, folna din endilla hodún manúic aníl dé, manúiccún hoçé, ítarar ki kes, ítarar hoddúrot raká giyé. Híyattomma tánattú juab diyé dé, hodé manúic íinoré héhon aníyoré ítarattú súala saali gorí, ítararé ehón ehón eri di félaiyé, manúic íin yá giyégói. Kintu manúic íin aij foijjonto górot no foóñse, Borma hókumote manúic íinoré añzai félaiyé. Héçe uggúa mosjidor imam sáf accíl, íbar górganó báñgi félaiyé Borma ókkolé. Areggúa muazzen sáf accíl, íbar górganó furat di félaiyé. Aró tinnúa musúlman bái accíl. Mot fañszon manúic aijjó foijjonto honó kisímor hóbor nái. Arekkán zoruri hotá óilde, Mandilor mazé ekkán boro kiyang asé, kiyang yíanor nam óilde Masuayin Kyongtai. Yíanor mazé becá becí hodún doó, laçí, sel ar súri ókkol becá gorí zoma goijjé. Híin loiyóre musúlman ókkolor uore hámla goríbolla bóli. Ar Fungri Kyong ziyán néki Masuayin Kyongtai bóli ziyán néki asé, híanor zimmadar óilde Wirathu zibá néki asé, íte nize zimmadar. Íte nize baade edún jiníc iín toiyar goríyoré, Borma ókkolóre dawot di di, hátiyar ókkol di diyóre, rastat nelai der musúlman ókkolóre maribálla bóliyóre. Endilla goto raitor 12 bazibar kessú age sairgúa thóor Borma hókumotor fulicor hátor mazé dóra háiye, hátor mazé taráttu hátiyaró asé. Ar duniyair tamám manúic ókkole e hotán báfi soóde, ze zagar mazé karfí diyé, hé zagar mazé raitor 12 baze hátiyar loi loiyóre thóor ókkole fakkár musúlmanor maribálla. Aró endilla boóut mamela dehá giyé dé, Bormar fulic ókkole kafer mujrim ziín néki asé, kosurmon ziín néki asé, íinoré eddá hoddé dóriyoré garat gólailé, ar eddá hoddé dorwazattú taráre eri de. Aró boóut mamela endilla faa giyé dé, matá wá eraiyóre lal hoor hodún findí, thóor boniyoré aiyé. Hákiyotor mazé ítara honó thóor noó, ei hondí rastar gunda cánda mog ókkol thóor boni aiyóre musúlman ókkolóre maiddór gorédde. Ar iín óilde beggún Borma hókumote lagai diyé dé endilla búza zar. Mandilor mazé ze ekkán néki boro musúlmanor koborostán asé, ei koborostán nánoré goto ratiya becá becí Borma ókkol zaiyóre báñgi suri cóhid gorí féille. Héntu eggúa báiye telifónor zoriya e hóborgán zanaiyé dé. Hoóde ziyán mazé Mandilor mazé ekkán nendo asé, nendor atrafot mazé tokriban hoóde 30 óite 40 házar foijjonto Borma ekkán ekkán dabba mazé tin zon, sair zon, dui zon endilla boi boiyóre tokriban 30 óite 40 házar foijjonto Borma ókkol zoma óiye. Tétolla añára tamám duniyair musúlman báiyainore ekkán apil gorídde, tuáñra añárálla ekká Allar waste dua goró. Hás gorí Mokka Córif edda Modina Córif asé dé, ei duní zagar manúic ókkolóre ei Romzan Córifor mazé añárálla ekká dua goríbolla bóli tuáñráre añára ekkán dorhás pec gorír.